Tempu badak Parlamentu Nasionál sei bolu komisaun organizadora ba preparasaun vizita Papa Francisco mai Timor-Leste. Sekretária Meza Parlamentár, Deputada Maria Teresa Gusmão hato'o asuntu ne'e hafoin remata reuniaun líder bankada ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kinta-feira ne'e, loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Meza Parlamentár deside ona katak, semana oin mai, Parlamentu Nasionál sei bolu komisaun organizadora preparasaun vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e, hodi mai deklara kona-ba progresu preparasaun simu Papa ne'e la'o oinsá. Di'ak, ohin ami enkontru líderes bankadas, baibain, kinta-feira, líderes bankadas hotu-hotu enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, atu deside ajenda ba segunda ho tersa iha plenária. Ajenda balu ne'ebé prepara ona, maibé iha mós ajenda tolu ne'ebé importante mak, komu Amu Papa besik ona atu mai, Parlamentu Nasionál hanoin atu bolu komisaun organizadora husi parte governu atu mai iha Parlamentu esplika lala'ok preparasaun ba Amu Papa to'o iha ne'ebé ona, protokolu ba serimónia Amu Papa mai ne'e la'o oinsá, teknikamente oinsá, preparasaun oinsá, iha parte hotu-hotu, liturjia ka lojístika ka parte barak, ami husu ba governu atu komisaun organizadora mai esplika ba Parlamentu Nasionál, atu Parlamentu Nasionál mós hatene kona-ba preparasaun ne'ebé lala'ok ho Amu Papa ne'ebé atu mai. Segundu, Iha tempu badak, Parlamentu Nasionál sei envia karta konvite ba governu hodi deside komisaun organizadora mai Parlamentu Nasionál, nune'e bele halo esplikasaun klaru kona-ba preparasaun vizita Papa mai Timor-Leste ba membru Parlamentu Nasionál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.